Bendesalan panjak onyong. Yéh, wau asapunika bebaos anak lingsir punika. Punapi raris dané Jero Bendésa lan panjaké? Kedék tan ngéka baos Brahmana Keling. Né Jero Bendésa lan panjak sami, akidik nénten ngéga bebaos Ida Brahmana Keling kadi asapunika. Jero Bendésa ngucap banglo. Irika raris dané Jero Bendésa digelis mabaos bangras gati ring anak lingsir punika. Éh, jero gegéndong kumbang. Os dané Jero Bendésa, ih, cai gegéndong tua ruyud tur kumbal dekil. Batil sang jang ragané suba ruyung. Né icang mapangidih tekén cai, dong petil sang ja anaké suba tua, cakluk, tur mageginan dadi gagéndong. Dija ada unduk dalem. Cai bas pongah, dija ada unduk gusin kai dadi keklotah di jagaté, parabu muihing ada. Madué sama ton né sintré. Abedik tusing ada menehang Ida madué semeton lacur, nglisting buka ukudan cainé. Brahmana Keling mangucap. Yé, wau asapunika panyengok dané Jero Bendésa, raris Ida Brahmana Keling gelis manyawis. Mara bapa pacul tur lacur nglisting. Yé, cai Bendésa, mara déwék bapa tua pacul tur lacur nglisting buka jani. Ya. Jero tusing ada. tusing ada muka bapa, mula semeton Gustin Jero Ida Dalem Waturénggong. Abedik bapa sing sebeng. Nah, abedik bapa tusing sebet, diastun jero makejang, tusing ada ngugu munyin bapané. Cutet bapa ngalih dalem nyaman ingsung. Sakéwala ané jani, cutet bapa lakar ngalih nyaman bapa, tusing ada lén Ida Dalem Waturénggong. Puput ngucap raris munggah. Sapunika mabaos sapunika, iraris Ida Brahmana Keling gelis munggah ngrereh semetoné. Ka jeroan pura besakih. Ida Brahmana Keling munggah ka jeroang pura besakih, genah Ida Dalem sedeng nadabang yadnya. Ngaksi wénten anak werda pang kapisan. Tamba mangkin panjaké ring jagat Gelgel, ngaksi wénten anak lingsir pangkat cumangkah. Panjak Gelgel duka brangti. Kasinambi panjak ring jagat Gelgel, brangti gati ring anak lingsir punika. Jero bandésa ngucap. Jero bandésa raris ngucap sada bangras ring anak lingsir punika. Gegendong gedénan kena. Gegendong dekil, gegendong kena saja cai. Sapunika dané jero bandésa nengklik anak lingsir punika. Ngolah laku masuang munyi. Sing pesan iba makeneh kalaning masuang peta, jeg ngelah pesu pelan ibané. Nganistayang pesangan. Gustin kaine linuing. Yan keto nuke nganistayang pisan cai, ne dadi linggih Gustin kai punika, paraba tuah tusing ada nyaman pada di.